Yani. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. If you are a returning subby, welcome back and thank you for the support. However, if you're a new subscriber, it's your girl Ongeza Xaki and welcome to the fam, honey. So guys, to my new subscriber, thank you guys so much for being here, for joining the fam. And guys, support yenu nothando lwenu appreciate kakhulu guys. So guys, today is Sunday and bendihleli nje, like bendihleli nje, andikhange ndiyiplane le video. I didn't plan to do this video, so I just decided, but no man, let me just do a video because of like andifuni ulekhisha, yabo, andifuni ulekhisha. So yeah, ndilapha ngoku and I'm gonna do a storytelling for you guys. Ngizoyenza a storytelling for you guys about abafana. So guys, here ndine apple juice. So yeah, ndine apple. Yeah guys, today's video I'm gonna do a storytelling guys. Apho ndizonixelela nge-love experience yam, love experience yam guys. Abafana bosilimaza. Okay guys, qala apha ke le ndaba. So mna I started dating ngo-2018. Yeah, I started dating ngo-2018. So dating ibiseyinto yam man, bendisaqala ufika mos, bendiseyiqhwatsi e-high school, and ke ngoku ndendiqala ndibona uba hayibo ndiyiqhwatsi and yeah man, I think sendingu that girl. So I started dating. I'm not sure ke ngoba ngomphi ndaqala ndajonga nabo abafana. Ndaqala khe mandibase lo, ndaqala ndajonga nalo guy ke wasepostile ke, ndadibana ke emthandazweni. So ndajonga lo guy wasepostile, lo guy endithanda man, ndibone kumnandi kumandi, but mna like into endidikayo kumfana mna is that xa like umfana uzonditshekha okoko ubone laa nto akho peace, and lo mfana wayehlala kwaphaya kwi-area apha kwi-area yam istrand. So ke guys, lo mfana ke guys, yabona, wayekhonza yabo. So into endandiyithanda ngaye is that uyakhonza and dark skin and wayemhle, wayerayithi shem, yabo, wayerayithi. But into endandiyidika ngaye is that ndazi ndisahleli kamandi ekhaya, ndifumane itext yakhe sisithi ndilapha phandle, benza uba uthi ulapha phandle uqhuba imoto siya kwenye indawo, lapha phandle uhamba ngeenyawo, uzothini kum? Waye ungatshongo uba uyeza? But anyways, I'm not here to judge, andimjaji, andithini, but wayendithanda mos, and ke unansemncinci ndandinazinto ngemoto because ndiyaphapha qha. But anyways, it's fine guys. Sajola lo guy man, sajola lo guy. Hey, ndabona uba awuguy uyandidika mna because like usoloko enee-surprise ezinintsi, usoloko ethi gqi engachazanga. Ndiqonda uba kaloku sana, I remember this other time ndiye emlalisweni ne-best friend yam Sunday mos. Xa sisemlalisweni sibuya Sunday mos and sibuya sidiniwe. I was so tired guys. So xa sifika ekhaya sihlidike emotweni, xa ndihlidika mna athi i-best friend yakhe, i-best friend yam naye kumntu wakho, ndike mna ke uphi? Hayi ke ndizawuphambili guys. Ndahamba ndangena phakathi endlini. Xa ngena phakathi endlini wanditexte uba ndilapha phandle. Ndabuza, uze kubani, uzothini, waye ungandixelelanga mna? Wathi ke like hayibo ntoni. Ndamneka hayi ke hlala apho bhuti. Wahlala phaa, ndatepa, ndalala, ndavuka ngengomso. I think ke ngoku kulapho kwaqala wabona uba okay no, ugela akasandithandi. Besides uba ndandingasamthandi kanti ndandimthanda, but indlela wayeqhuba ngayo, like ingxaki ndingumntu mna ongasoze umgqibe, so indlela wayeqhuba ngayo mna wayendibhora. So I ke ndamyeka umfana kandihetha shem, save sayeka into zethu nje karayithi. I dated this other guy. Hey, naye wayehlala estrand. And then lo guy ke ndijola naye ke kumandi mani, kumandi yabo. Sifunda esikolweni esiyi-one. Ndithi kulo guy uba yabona indlela endimhle ngayo, yabo, engase xa ujula nam ubonakalisa uba ujula nam and su-acte ngathi awujoli nam, yabo. Athi uguy uba kaloku ndibecinga uba okay andifuni uba into yethu yaziwe warawa. Nam ke you're full of bullshit. Njani uba ungafuni into? Njani, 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 like njani? Njani? And ke ngoku onye umntu uba angamisa mna nawe, ungaba ngathi ndim okwenzela wena ifavor. So now uyayiguqula into, wenze ngathi nguwe wenzela mna ifavor. Like, hell no, come on, ndingubani mna? But anyways guys, akamnangxaki. Sajonga lo guy, sajonga lo guy, sajonga lo guy. Lo guy wan-invite, yabona, ndixaba khe no, ndibhizi, ndihleli neetshomi zam, ndingazushiya iitshomi zam. Then nalaa nto ke nakuba if ever I'm enjoying myself neetshomi zam, ndiyahlala neetshomi zam, yabo. But ngoku andingazishiya iitshomi zam, ndishiye apho. So andithi ndimxele guy uba no, ndihlala neetshomi zam. Athi guy, no, yiza neetshomi zakho. Ndithi mna okay, abuze uba ndibangaphi, bachaze ke naye. Okay, xa uguy ke kuplane ke, okay, jonga abantwana bangaphi ngaphi, sizoba ngaphi ngaphi nathi. Eyi, safika guys. Safika guys. Xa sifika ke sabuyisa amajita, kwathiwa ke sakwenye iflat, sangena kwenye iflat. Xa sifika kule flat kwahlalwa guys. Xa sihleliyo caba yayi-2 by 2 ke ngoku. Okay, caba ii-guys zisipleni uba okay, jonga siyabangena abantwana. He, hendiqonda uba siphi isidima sam, esam isidima siphi? Like, I mean, like, noba bethiwa ufuna uyenza le nto ufuna uyenza, but hayibo guys, cabe ke ngoku iplani yabo yokuba le nto babeyiplane ngayo ngathi iyafeyila, because like, I mean, like, siyazithanda mos girls, especially xa uyitshomi yam. Obviously funeka uzithandile because like, yabo, I mean, like, so yeah, ayenzeka le nto bafuna uyenza. And then sahamba neetshomi zam abendleleni, zakuthetha uba yho, hey, hayi ke ngoku buze tshomi ucambise njani lona, saba incomoza atsho mncinci sahamba ntshomi nto. Ndimna ke, hayi ke nanko endihlisa intontoni, uthi nakum nje, ndithi caba guys, ukukhula kukubona. But anyways, xa ufika ekhaya, ndafika ekhaya ke ndahlala ekhaya. So nalo guy ke simane sijonga lo guy bone, but ke ngoku sayeka. Oh, okay, nantsi into. So njengoba ndijonga lo guy bo, ndifumaniseke uba okay, lo guy ukhona lo litshera akajola naye bo. And then ubone moya ngabantwana basakhula guys, ndihleli norumza wam ke, don't mind, wenza umsebenzi wakhe esikolo, so umane ekhuza ke xa. So anyways guys, ningammind. So yeah guys, aba ndifumaniseke uba okay, lo guy lona uyajola ne, and ujola nalo mntana, yabo. So this other time ndihamba neetshomi zam, sasezihambela nje, yebona, ubone kwagqisa friends umntu wakho ubana lapha, hayi ah guys, masingeneni guys, maybe ndizothi ngayo. So neetshomi zam siyangena kwisistrata, yabo, siyazihambela, ndikhwazwe ngabantwana, yabo. Ongezwa qomba noma ngoba ndikhwaza, ndazwa ngubani mna apha. Xa ndijikayo, qomba yesis, ngabantwana apha. Wathi sicela uzapha, zithi iitshomi zam kum uba a-a, sihamba. Ndimna ke, no guys, chill, hlala imani phaya, andifuni ngathi ibone silugquba into ezinjalo, imani phaya, ndizoba athina ngokwam abantwana. Ndiye ndifika abantwana ke ngoku, okay, awusekho ngoba bandibuza xa bathini na. And then bandibuza uba okay, ufuna masithi uguy nguThemba, yabo. Ubuza uba ufuna uThemba, ndike mna kuba ha-a, but nasenindixelele uba uphi, uba ndiyamazi. Bakhe nake uba yofuneka umjonge phaa epakini. Ndike nake, oh okay. Ndibuze bakhe nake uba caba oh, ndibuze uba why ni-curious kangako uba like ndifuna uThemba na. Bakhe nake ingxaki utshatile. Ndibuze nake utshate nabani, athi utshate nalo, athi omnye married. Ndike nake, oh okay, cool. Ndiqonda uba like ngabantwana for mna, yabo, ngabantwana for mna. And ke ngoku like ndangakho semudini iinto abazenzayo and zikuto zomkhulu, into zomkhulu guys, azibhadlanga. Qoma no, yazi ntoni, mayeka abantwana, ndihamba mna ke. Bye guys, nkosini, ndihambe. Sigqithe mani apho, sihambe. Ndithi kuguy uba uyamazi lo mntana, yabo. Ayike nake uba ewe, ndiyamazi. Ndibuze mna ke umazelaphi. Ayike nake, hayi, ndandijola naye laa mntana mani. Ndimna ke, oh, wawujola, andisajoli ngoku. Ayike nake, asajoli. Ndina okay, fine. Hayi mani, ubone ke every time xa ndiqonda lo guy usoloko ethi gqi, ethi like ethi gqi ngeli gama lalo mntana apha kule ncoko yethu. Ndibona ubuze mna ukuba like undibonisa ii-red flags, ungenaphi lo mntana kwinto esizithethayo, yabo. So ndabona uba no man, ndijola nomntu ongenangqondo, yabo. Honestly, akanangqondo, yabona khe ndijola nomntu ongenangqondo apha. Oh, plane. Ndijola nomntu ongenangqondo apha. Ndaqoma ke, yazi ntoni, mandizikhuphe kulo mfana, because okokuqala kwayena akazange andibonise uthando, okwesibini full of ii-red flags, yabo. Ndaqoma no, yazi ntoni, ongezwa mntanam, zikhuphe. Ndazikhupha kuguy. Ndaqoma no guys, I'm not crying, ndiyacima, ndiyakhala, andikhali, heyi. Ndazikhupha kuguy. Ndabe ndazikhupha kuguy because ndiqoma jonga, ndizikhuphile kuwo wena. Ndazikhupha kuguy. I dated this other guy. I think kaka-grade, iseyilantuza yam ke, isisitori sam ka-grade 8. Ka-grade 8 I dated two guys, yeah, two guys. And then lo wokuqala wayendithanda, lo wesibini wayefull of i-red flags mos. And ka-grade 9 I dated this other guy, which is ndadiba naye ngoJuni, yeah. So uguy ke, abantu abaninzi bayamazi ke uguy ke lo ndizobalisa ngaye. Ndonqena nokuthuba, like andifuni details, like details, but bayamazi abantu banintsi. So I dated this guy ka-grade 9. Ndandi-crazy, you know, xa kuthiwa you are crazy, ndandi-crazy, ndi-crazy ngogaqo majoka wam lo. I dated this guy ke grade 9. Sajola grade 10, I think. Siqale udibana ka-grade, sorry, siqale udibana ka-grade 10 noguy. Sadibana ka-grade 10 nolo guy. Hayi, mna yabona ukhejo nguguy ndiyamthanda, like he's so calm, uright, like waye-right guys, like uright and like waye-right. Okay, ndadibana noguy ke ngoku, yabona, ndadibana noguy. Heyi, kumandi mani, kumandi, kumandi, kumandi guys, kumnandi, yava. Ndibana noguy, kumnandi. And then I think xa uzophela unyaka, which is it was 2020, xa uzophela unyaka 2020, I was like, "No man, I think I'm ready uba like ndigqithise ngobuvirgin bam kulo guy." Like I think I'm ready, sendiready, ndiyambona mani uba uright for mna, like we can make a perfect couple, yabo, we can make a perfect couple nalo guy. Hey bana, but asikho lapho. Like even i-best friend yam ndixela, jonga, tsho mina ndiready. Yabe ndibiza i-best friend yam uba usure ready? Ndike, hayi, ndiready, lo guy uready for mna. Heyi, ayenzeka into enecima izokwenzeka guys, ayenzeka into. Okay, zathi pass. Grade 11, still dating the same guy. So but ke ngoku, like through yonke le journey yethu yomjolo lo guy, being like izothina sasingengobantu ababonana oko oko, yabo. So I wouldn't say uba like yonke into yethu yayi-perfect because mna ndangamazi uba like wenza ntoni kulaa cala ahlala kuyo, because mos after dating these two guys zasestrand, zange ndiphinde ijole istrand. Ndazixela uba jonga, I'm never, never again dating istrand because child who ndadeyitha phaa ke ngoku eKhayelitsha. Ndadeyitha eKhayelitsha ke ngoku with this guy ke ngoku ekuyasa. So yeah, everything was so well, kwakuright. But ke ngoku kwaka-grade 10 ayenzeka le nto ndandicinga izokwenzeka uba like me giving myself kuye, like abe ngokwam, acontrole mna. Ayenzeka ka-grade 11, January fine, February I don't know uba izinto zabhideka phi guys, I don't know into zabhideka phi. I got a text kwitshomi yakhe. Itshomi yakhe yathi kum uba, hayibo ntwana, oh, wathi ntwana. Mna ke, hayi, hayi mntasa. Wathi like uba, hayibo umjita, kwenzeka ntoni? Ndabona iipost zakhe kuFacebook zezithi usingle. Ndamna ke, uthi usingle? Wake nake, ewe, uthi usingle. Wake nake, ewe, uthi usingle. Ke nake, yho, hayi, khawume, ndiyabuya, ndisafuna ujonga ndithetha ngayo. Hayi ke, fine. Ndalaa nto ze ke guys, ndaya kuFacebook. Xa ndifika kuFacebook, I saw this post esithi uba single life. Ye single njani? Besandothi good night izolo, I love you baby, namhlanje seyisingle ke, single. Hayi ke sana guys, ndaqoma okay, ndaqoma okay, andizolantuza guys, andizo, what is this, andizombhalela ndibuze uba what is happening because like I'm full of i-pride mna. Okay, ndamlinda, wabhala imessage uguy. Yho, nikhe nive xa kuthiwa umntu ubhala ii-messages if ungathi ukhwitha umsebenzi? Wayekhwitha umsebenzi apha kum. Wabhala ke, undibonise uthando and appreciate indlela ondithande ngakhona. Wara, but now I think it's time for uba siye kwi-separate ways. Hey bo, I was like, hayi bo sana, njani? Guys, xoleni, khona abantu abangenayo, so oh, because like I think everything was going just fine between us. Hayi bo, wathi I think it's time yokuba thina siye kwi-separate ways, wara. I was like, yazi ntoni abafana? Ndabe ndathi okay, it's fine. Ndascreenshota, ndabonisa ekhazini yam. Bear in mind, that time I was sitting ndihleli nomama doing my maths homework. Grade 11. Imagine, guys, I was trying to be serious. Guys, say hi. Say hi to my channel. Hi. Imagine, guys, I was trying to be serious that day. Oh my God, I want to be serious, but homework cam. And then that my message, I even like care about explanation yakhe umfana. I was like, no, it's fine. And then he was like, no, it's fine. So and the little guy was like, yo, okay, cool. Then I'm like, I'm ndifuna umblock man lo because uzo disturb happiness yam ne-peace yam. Yaqoma yazi ndifuna umblock lo guy. But qoma okay, yazi ntoni mangamblock man, let me just be cool, manga-acti ngendlela efani kuye guy. Qoma okay, nani, let me just be cool. Ndaba cool guys, no guys. Ndaqoma okay, hey, ndafikela iqwa guys, ndeke no, ndiqhele kakubi lo. Ndamke block, ndi delete, ndamsusa kwinto zam. And then you guys, kwabe sekuphela komjolo wami ke ngokulo wasekweyesa. Yo. Ndandikhumbula nqoma ndiyamkhumbula uguy because wayendithanda. Hayibo wayendithanda laa mntu, ndimthanda. Ndaphuma kulowo. Yabo noko andifebanga. Ndaphuma kulowo ndangena komnye wasemfuleni. Yeye bafana. Nangena komnye wasemfuleni guys. Lo wasemfuleni ke, let me share isitori uba ndamazi njani. So ndadibana lo guy ke ku-Facebook, and then sabe sincokola no guy ku-Facebook. Yabona like I'm such a nice person yabo, and I'm so talkative yabo, like it's easy uba umntu athethe nam. So I met this guy ku-Facebook. Sabe sincokola no guy, and then uguy yabo bangathi uyandifunda. I'm like, ah kaloku ndiyibrother yam yabo. Sancokola. Thicela iinamba zam uguy, ndamnika iinamba zam uguy. Sancokola naku-WhatsApp, and then uguy started posting me, uguy lo itshomi yam. Xa endiposta uguy athi bana ikhona itshomi yam, ukhona uatshuzi wam okuthandileyo, ufuna inamba yakho. Thina ke xa usenda ipicture yakhe yabo, asende ipicture yakhe ndike like uba ah like uright yabo, he's not that bad, uright. Okay, cool. Ayibuza uba ndimnike inamba, ndimnike ewe, mnike inamba yabo, amnike inamba. Ndincokola lo guy ke, siphantsi sincokola lo guy lo omtsha ke, sincokola yabo. And then uguy andisicela iipicture zam ndimsendele. Caba ke uguy like he's so obsessed ngezilenda, ndimsendele ke mane income. So ngoku this time ke ngoku like andikho kuWhatsApp ne, ndithi xa ndingena kuWhatsApp caba ndifumene imessage from lo tshomi yam ke wasemfuleni, athi hey wena upostile. Ndithi mna ndipostwe ngubani? Akhe nake upostwe nguatshuzi wam. Ndihambe xa ndifika ndiye ndiposte, ndifike ndireply yabo, okay fine, ngamina ngxaki. Athi ke ngoku atshuzi ke ngokuba athi itshomi yam uba ungabethwa. Ndimna ke ndingabethwa ngubani? Akhe nake yitsheri ka-atshuzi wam. Ndimna ke khandibonise itsheri ka-atshuzi wakho, andisendele ipicture. Ndike nake akanandihlula lo mntana. Ndimna ke akanandihlula lo mntana wethu yabo, nditsho ke mna ke. Athi ke nake andizuba khona andizuba khona xa usowubethwa. Ndimna ke nawe relax, it's fine, ndizazilwela. And then ke ngoku uguy ke ngoku siqale sincokola noguy ke ngoku, uguy ke ngoku like andifuni uguy, ndimvume ube right. And then ndiye kwasisi wam emfuleni, which is wayenepati, ndiye phaya. Azi uguy uzondibona elate, sike sincokola mon, yonke into ifine man, kumnandi yabo, yonke into ifine, kumnandi. Ndiphinde ndiye ke ngoku, sendiziyela sendirayithi ke ngoku, ndingekho epatini, ndiye ndidibane ke ngoku, ndidibane notshomi, ndidibane nomntu wam. Hey kumnandi man, kumnandi. Siba yonke into kumnandi, yonke into kumnandi. And then xa sekufuneke ndigoduke ne, xa sekufuneke ndigodukile, ndaxa ndabona uba okay, ikhona into engekho right, because ngondizokhwela iteksi, umntu wandihagayo yitshomi yam, umntu wam akandihaga. Akuba no, it's fine, okay, mandiyeke iflashe loo ndaba. Ndayeka iflashe ke ngoku. Heyi, umntu wahamba okoluka ne, wahamba okoluka. Xa ibuye okoluka, ndithina ndimeke, hayi wena usandithandi, ndithi like ndingumntu onjalo ne, ndimeke wena usandithandi, ayike nangoku njena ye. Bear in mind, ndisecaweni that time, andixelele, I'm like, what the fuck, what is happening, why ndine-bad luck this much? Wathi ewe nangoku. Ndixelela guys uba mna ndathini, ndam like okay, cool, ndablock, ndamthi block, ndaphuma nje kanjalo kuye. Ndaqonda uba ndi-hurt, ndaqonda uba ndihamba ke ndihamba uMcDonald's, ndihamba uMcDonald's, because like, what is this? Why I'm being warawara with guys? Why? Akabi nangxaki guys, ndabe ndilahlwe nje kanjalo, because kukulahlwa okuya, like kukulahlwa okuya, ngoba sekunjalo nyhani. So mna ke I texted utshomi yakhe. I was like, yho, oko ndalahlwa nguwo, masithi ngubani, masithi nguLwazi gama lo guy. I'm like, yho, oko ngoku nditexte nantoni itshomi yam lo ngumjita simfuna uba ndiyamxelela uba yho, oko ndalahlwa like yitshomi yakho, awusandithethisi. Guess wathini uguy? Wathi uguy kum uba ingxaki yakho awusenastyle. I was like, sorry, pardon, say it again, andithini? Wathi ingxaki yakho awusenastyle. I was like guys, ndamnake sure, ndamblock. Guys, the only thing like mna I do, umntu xa endiqala ikaka, I block him, I block her, because like I don't want any. So like I'm still asking myself even today ba noba ngesiphi isistyle, because darling, look at that. Like I'm still asked to send this message to uguy. If ever you come across YouTube videos zam okanye this video, just know that I don't hate you. Like I don't hate you, but sometimes izinto xa uzithetha boqala uzicinge, because like mna wandishiya nemibuzo. Like our guys, honestly, I was still asking, but I was keeping hey, because guys, honestly, I've been thinking of things, but like noba ngesiphi isitayela akathetha ngaso, because child, even that time bendiyisusa into yam, thuba lam, even now thuba lam, yonke into thuba lam. If ever yena wabona ungcono kunam, bangazi child. Guys, ukubona mani like abafana, I was like, and watsho kathi uba ingxaki yakho awusena-style. I was like, ngesiphi isistyle engenaso? Even today guys, I'm like, ndisarhala uyazi uba ngesiphi isitayile engenaso, like ndirhala uyazi uba ngesiphi. So if ever tshomi yam yasemfuleni udibene nale video, please comment down below uba ngesiphi isitayile endingenaso, so that I can get a conclusion, because I still need a conclusion. But anyways, andikuzondi, I don't hate you, I don't what, but I just like, I'm just cool, because utshomi yakho wabuya, tshomi yakho yabuya ke yona ke, tshomi yakho yathi we have an unfinished business. Bear in mind, after umntu seyithe kum uba akasandithanda, abuye this year sendixela we have an unfinished business. Like hell no, that's not me. Mna ngoku I'm married, happily married. But anyways, sisitori sam semfuleni yeso lo kuyasa, ndimlibele ukuyasa guy yena guys, ndimlibele. Sabuyelana this year, yeah, this year, at the beginning of the year sabuyelana, and then we planned uba sizodibana. Khange ngathi ghost uguy, the guy ghosted me, like wanyamalala. Hey guys, wanyamalala. Let me drink my juice. Wanyamalala uguy after we have planned uba sizobonana. Salala. Ngengomso xa kufuneka sidibane, wanyamalala uguy. And bear in mind, I was in Cape Town that time necousin yam. I was like, "Okay, tshomi mntasekhaya, ndizokhapha ndiye Cape Town." And then from eCape Town, phofu ndangafuni uyikhapha icousin yam because ndandiqoba, "Ah, no, ndimntwini wam." But I was like, "No man, yazi ntoni, mandikhaphe siye Cape Town, then xa sifike eCape Town ndizokhwela mandiye kumntu wam." So ke ngoku guy anyamalala, ndamblocka, guys. Even today ndisamblockile. Like, I don't even want anything ezodibanisa naye because undibonise ii-flames. Lo wasemfuleni usekhona phaa kuWhatsApp wam. I don't hate him, I don't hate him, but andifuni into ezondidibanisa naye. Abafana masibayekeni because mna bandibonisile uba andazi, guys, andazi. I don't have time to hate, yabo. And there's a correction I wanna do, is that, like, no, there's a correction I wanna say, is that they are not my exes. Abazo exes am. I don't have ex. The only thing I have is my boyfriend, le ndinayo ngoku, which is le endithandayo ngoku, le ndiyithandayo nam ngoku. So yeah, guys, to girls outside there, no good boys, it's fine, no good boys. So to girls outside there, guys, if ever you are dating a person, make sure ukuba uzibeka wena self kuqala before ubeke yena self. Abafana bokubonisa ii-flames. Abafana will make you feel like you are less, like, will make you feel like andiyazi, like andiyazi. But the only thing endiyifundileyo is that mna I'm beautiful, and ndiyazi is that I'm beautiful, I am enough. If ever wena ujula nam and you think like I'm not enough, iya kulo mntu ocinga uba enough. Don't come here to change me, to tell me that I don't have what I have, what. Oh, because you guys like to you guys like to disrespect us. Like, what the fuck is this? Mna guys, mna, if ever like you see me dating, I am dating now. The person I'm dating, I'm sure ndisure ngaye, and I'm like ndizoba happy until that andimoshe, because akho xesha lokuthini mos. And nee-girls azikho right, ii-girls azikho right, guys. You can see us engathi like we're made in love ngomntu oyi-one, but there is makhwapheni, kwaye there are makhwaphenis. But anyways, I'm not the type of a girl. If I love a person, ndithanda umntu oyi-one and ndimthanda intliziyo yam yonke. So guys, like, it's getting darker and darker and darker. So yeah, guys, I hope you all guys understand the video I was doing. Hey, juice yam, I don't know it Indians, I don't need juice, but they call it Indians inside. Yeah, okay guys, so guys, this video was to tell you about my dating experience of abafana. So abafana mna bandibonisile bajonga, we are not child's play. Yeah, wena Singesi. Guys, I don't understand why Singesi ithanda ukundishiya every time I'm doing a video, because of I don't know. So guys, yeah man, between and if ever you guys love the video, just please don't forget to like, to comment, to subscribe if you haven't subscribed, to share to your family, friends, and everyone. I love you guys so much, guys, and I just hope you will enjoy the video, because umgobo wam unzima abafana. There is another video coming. There is another video coming. So guys, if ever you have a story to share with me about your dating experience, just comment down below so that I can share my numbers kuwe. Oh yeah, you will see everything put good description, yeah. And then yeah guys, maybe my next video I will be sharing yours guys, is any experience from Joy, because nah, I'm done ngabafana lo onaye right. If nayo ndlalile ndiyomxela ekhaya, soze kaloku sodlala abafana. Ha we bana. Anyways guys, love you guys so much, and please guys, just do your job. Just do your job and make your girl grow. Bye. Bye. Oh guys, look at that. That's my view, guys. That's my view. Toodles, love and peace.